Elwer, wiersz po śląsku czyta Johanka. Ciągnie Elwer wózek z surowcem po drodze. Kundel mu zawszony łasi się przy nodze. Na wózku morułki zaruściałe gitra, sprzedo te klamoty i kupi se pół litra. Ciągnie Elwer wózek za drewniany dyszel, wózek się ugino, Elwer się kołysze. Wisi starotasza z flaszkami u boku, nazbierał tych flaszek pod grubą w hasioku. Nazbierał tam gazet, partyjnych broszurek, znalazł na hasioku ormowski mundurek, po piersie bieruta i portret Gomułki, znalazł nowe drogi i 2 suche bułki. Znalazł na hasioku kawałek oplerka i zdjęcie z podpisem towarzysza Gierka. Przeczytał nieświeże z gazet wiadomości i starą odezwa po Solidarności. Znalazł 2 szczewiki, Krausa znalazł z mięsem, plakat Tymińskiego i folder Wałęsy, portmanej tam znalazł, a w nim pora talonów i kartki na cukier i 300 milionów. Znalazł czorne teczki, zmaraszono bluzka, plan Balcerowicza i expose Buzka. Znalazł 2 rynkowy ze starego cwitra, sprzedo te klamory i kupi se pół litra.